Helo Nasher i chi iddi a choes ato ni yma ar Wedi Tri. Wythnos newydd sbon yn dechrau dimwrth o'r tai. Ie, a gobeithio bod chi wedi mwynhau eich penwthnos nes dyd. O, do, diolch yn fawr ar y traeth. Be amdano ti? Ges ti amser neud? Ges ti siocled? Siocled, siocled a twtch mwy o siocled. Felly dwi'n eisiau gweld siocled am spel. Mwysio fod pawb yn dechrau beth am iachus ydw heddi nawr. Wel, fel mae'n digwydd, mae Lisa Fearn yn y gegin efo ni. Cwpl o'r eseitiau iachus iawn a mae yna wynt ffein yn dod o'r popdi yn barod. Edrych mlaen i weld beth sy'n datur yn cyfer ni. A dyma be arall sy'n gennym ni ar eich cyfer chi pnawma. Fel y ni'n gwybod, modrwy ddiweddio saffir sydd gan Kate Middleton, ond tybed be geith hi ddydd Gwener. Mae'n steilydd gwall ni, Dafydd Rhys, yma yn y stiwdio. Rhys, beth gen ti ni heddiw? Wel, yma, fyddai gyda ychydig o syniadau ar gyfer y briodas. Ein colofnydd ni heddi yw Sioned Williams, ac yma i drafod un o agweddau anffodus Facebook. Mi gymryd ni olwg ar gelf yr artist Aled Pritchard Jones. Amrywiaeth go iawn fel arfer, cadwch gwmni i ni'n dau yn fyw yma ar Wedi Tri. Ie, ond yn y gegin, da ni'n cychwyn yn rhaglen ni. Croeso, Lisa. Neis dy weld ti. A fel o'n i'n deud, rhywbeth iachus sy'n gen ti ar yn cyfer ni. Wel, ni wedi cael penwthnos o siocled a pethach milus. O, dwi. So, gorau i ddwch. So, mae gyda fi QR ac i geidion. A beth dwi'n mynd i wneud yw fel marinade bach syml gyda iogwrt. So, mae hwnna'n isio mewn braster. A wrth gwrs, beth dwi'n wneud fan hyn, gyda fi doi wahanol teip o QR, y drumsticks bach yma. A gyda'r size, y coesyn, fi wedi tynnu'r crôn i ffwrdd. Felly, mae hwnna'n cael gwared lot o'r braster. So, yn syml wedyn ten. Ffefrynnau Emma ydych chi eddi, chi'n dwlio ar y drumsticks, dweud? Wrth modd. Wyt, ar y barbeciw na. Wel, maen nhw'n rhwydd na gyn nhw, maen nhw'n rhwydd yn y ffwrn. Chi'n gallu ffrio nhw ar y barbeciw, mae plant yn licio nhw. Felly, ddechrau off te, gyda'r iogwrt naturiol, mae gyda fi cymysgedd fan hyn o sinsir, garlleg a chili. Na, mae lan i chi faint ych chi am ddod i mewn. Os chi'n dod bach o cic, wel, dodwch tipyn fwy. Ie, wel, dim ond tymed o flas yr marinade sy'n mynd miwn i'r cig. Felly chi'n gallu gwneud tymed bach ar yr ochr twym, a wedyn, sy'n mynd gyd yn mynd miwn i'r cig. Miwn i hwnna wedyn ten, jyst tymed o'r turmeric, tuag llond llwy de, jyst i roi bach o liw a bach o flas. Eto, os ych chi'n moyn bach o cic, chili flakes, maen nhw'n dod mewn ffordd bach eitha rhwydd fel hyn, chi'n gallu grato nhw straight mewn, pybyr di a halen, jyst i roi blas. Cymysgu hwnna at ei gilydd, a wedyn gorchuddio'r cig yno fe. So, mae'r mes yn dechrau, so mewn ar marinade. A wedyn, wrth gwrs, os chi'n gwybod o flaen llawr y tywydd yn mynd i fod yn neis fori, a bod chi'n mynd i gael barbeciw, wneud hyn yn noswedd cyn ni. Dilo mewn wedyn, a gorchuddio'r cig i gyd. Bach o therapi fan hyn. Chi'n cyn yn licio fe, neu chi ddim yn licio fe. Wedyn, golchad arall o'r dilo. A rhai pwysleisio golchi dilon, os ydych plant yn helpu chi yn y gegin, wrth gwrs, gyda cig amrwd fel hyn. Ie. I rhai sydd ddim yn licio iogwrt, neu llath, neu rhywbeth, chi'n modd, dairy products, neu os oes gyda chi allergy tuag atyn nhw, fi wedi gwneud gwmws rhywun peth yn hyn, gyda yr un, chi'n modd, y chili, yr sinsir ac yn y blaen, ond gyda olew'r olewydd. So mae hwnna wedyn, dwi'n mynd i ddod i hwnna dros ben yr cig eidion. Yr un fath o flas, ond heb yr iogwrt. Wedyn, fel ti'n deud, mor syml yn dweud. Wel, na i diw, a chi'n meddwl beth. Blynyddoedd nôl, o'n nhw'n defnyddio marinid er mwyn wneud y cig yn dynner. Dyddi yma, mae'r cig yn weddol dynner beth bynnag, ond mae'n rhoi blas. A mae'n cadw fe'n llaith. Ar y barbeciw, tip bach i chi, dodwch e mewn ffoil yn hytrach, na jyst dod i fe street ar ben, chymod, y gril. Dod i'r hynna wedyn, mewn yn y ffwrn, a'r tin ma, ta'n meddwl bach. A ti'n defnyddio'r ffoil wedyn i gadw'r marinade wrth y cig a bod so maen nhw'n stymo wedyn yn y blas. A to dwi'n rhain ar yr ochr, jyst i roi syniad i chi beth dwi'n gwneud fyna. A wedyn mae'r hynna'n mynd mewn i'r ffwrn am jyst dros hanner awr. Jyst gofalu bod nhw wedi coginio wrth y mas, dwi'n fforc neu cyllaeth siarp mewn iddyn nhw. Yn y ffwrn, chas dwi weithiau bach yn nerfus am coginio QR ar barbeciw. So mae'r hynna, ddodes i'r ein mewn 3/4 awr yn ôl. A beth nes i, ar ôl iddyn nhw fod dros nos neu am ddiw, wel, minim yma o wedyn ni, o fyddai hwn yn y ffwrn, i gael e mas o'r ffordd. Tip arall ydych chi'n cael barbeciw gyda llaw, golles i stecen o sadwr, gwylan wedi dwgu de. Ia, glywys ti am wir i ti? Gwylan wedi dwgu gwylan. Gwylan wedi dwgu lawr a wedi dwgu stecen.
Oedd yn ister ar ochr yn barod i roi ar y barbecue, o'n i'n meddwl bod nhw'n gyda Lucy ti fewn, a ddim meddwl bod y dyfu ti fas, oedd y gwylen oedd ti. Ti'n rhyfedd bod nhw'n seis ni nhw? Mae'n anodd credu. Ti'n rhyfedd bod nhw'n mor fawr? Salad bach syml wedyn, dan i fynd gyda fe. Fi'n i'n galw fe'n salad corn melus, achos mae gyda fi tin o corn melus, shibwns neu... Lovely, chymod, unrhyw un sy'n coch falle, cucumber, tomato, a wedyn ar ben hwnna, ychydig o olew'r olewydd. Mae'r cynhwysion ar y sgrin ar eich gyfer chi nawr, fe os gynnych chi awydd gyda'r iogwrt a'r salads neis yma. Balsamic, vinegar. Balsamic ar olew. Olew. Rwy'n cymysgedd da iddo fe. A llwyll a'i seis. Mae werth cael potel o balsamic vinegar yn dydi. Defnyddiol trwy'r amser unrhyw beth. Tip yma ar gyfer yr haf. Balsamic vinegar, na chi? Botel o balsamic ydych chi'n iawn. A chi'n gallu cael ei mewn sbrei bach fyd. Mae hwnna'n defnyddiol iawn os chi'n gwneud portion bach o salad i chi hynna. Sbrei bach, ie. O, ni'n gwybod. So wedyn, gallwch chi weini hwn wedyn gyda... Dod o'i hwnna fyna. A wedyn dod i'r... Yr cig o'i amgylch e. Chymod, a dod i fe mewn ffordd eidaledd, felly, anghanol y ford, a pawb wedyn. A mae hynna yn neis yn oer neu'n dwy'n. Odyn. Bach o balsamic a fydden nhw'n iawn yma, di? Os ydym eisiau gorneud. Agos. Hwna, mae peryg gorneud y balsamic. Wrth gwrs, gyda'r salad, gallech chi ddod i pasta, reis, neu cwsgwrs mewn yno fe, os ych chi am ddod i bach o carbohydrat mewn yno fe fyd. Neu taten wedi pobi. O, na, mae hwnna. Mae hwnna'n dechrau'n ffein iawn. A ti'n ôl nes ymlaen fyd? O, dw. Be si dati ni nesaf? O, rhywbeth bach melus yn anffodus. Ond rhywbeth bach neis i gael gyda rhywbab falle, rhywbeth sy'n ni dymor ar hyn o bryd, bisgedi bach twil. Ond dim siocled? Dim siocled. Dim siocled. Dim siocled, reit. Mae'n y blasu fan yn y man nawr. Dwi'n mynd i... Ie, dwi'n meddwl... Ie, neis iawn. Mae'n rhaid wedi'i gynamser i hon, dwi'n meddwl. Reit, diolch i ti. Ie, dy ddrumsticks. Nawr te, yn ôl newyddion diweddar, mae prysiau de mwntau wedi codi. Newyddion drwg efallai rhai sy'n gobeithio...